O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama. Le alu ma le angang sa. Amen. O le amaua le matua mai le tusi sa tatou faitauina. Roma mta upe tol. A lona foi upe lua sipulu ma le lima. Roma mta upe tol o lona foi upe lua sipulu ma le lima. O le au to faitauina. O le watuina mai luma e le atua. O le taulanga mo anga sala e lona toto. E mau e le whātua tua. E na ia whaari tino ina mai lana mi o tonu. I le tau wia o anga sala ua mawai. I le whaapalipale o le atua. Whaitaunga le tusi a Roma. Ana tua wao le nei vaiaso. A mi o tonu i le atua na oia. O le au le nei yaso. Ta wami o tonu wina i le whaatua tua. Ta wami o tonu wina i le whaatua tua. E se fulu tolu tusi o lo ta uai le ngō paulu. E fitu tusi ua ta lia lautele. Na tusi e paulu. Roma, Korinito mua mua, Korinito e lua, Tesalonia mua mua, Galatia, Filipi, ma Filemoni. Ai e ono tusi o lo o iai le finaunga. Tesalonia e lua, Efeso, Kolose, Timoteo mua mua, Timoteo e lua, ma Tito. Afa ia talia le fitu. Lona winga. Uma le fale pui pui o Paulu. Ma liu loa. Ai a se fulu tolu. O lona winga. E fale pui pui. Sa o lotu. Te fale pui pui. O le tusi o Roma. O lo ofa ata oto ai e Paulu. Lana mata upu sirisiri. Sa iele mana o le apostolu. E fia faa wau lana ngā luenga fa missionary. I lau whanua i se pānia i Europa. Masa ia manatu ai. E wha malo sia le au kerisiano i Roma. E whai maona fisoa soani. Mo ia pe a whai e tau nuulo na wha moe moe. A wale ngā luenga. O loa tu se le Roma mta upu mua. Whai upa sifurtasi ma sifuru ma le lua. Le ngata fo i lea. E pe ona ta ua manino i mata upa sifuru ma le wha. Le iai o ni fi ese a inga i le wha ngai o inga o le ekalesia. O fo linga ua le tutusa ai o la tu manatu. Maono vai ai le ngā luenga. O le wha moe moe la o lona tusi atu. O le tuina atu o se pesoasoani wha tamaha. Mo le ekalesia e tai nai. Ai wha atia ese wha mamafa sese o whai e nisi. O le ngaluenga le nei, o whai e nisi o a o sese. Pe pelo o le tusi pa ia. Pe iona tā ua i le mata upa sifuru onu. Whai upa sifuru fitu. Te ia o le sifuru maleiva. I le manatu sosoani o le apostolo. Ia matua alo ese le ekalesia ma le wha longo atu i nei a o sese. Ona ia whaataatia fo i lea, maana o onga. E avea mata iala e te e atuai. I nei ia o onga se. O i nei tonu fo i la. O lo o ia whaonga i nai nisi o ana o onga. E whaavai e tui na atu e avea mata iala. O le au kerisiano i Roma. E pei o le a o whailoa muli muli atu. O loo whaali ai lo na nau ta inga whaatoe ina. Ta mao le tala ni lei. Ina isa sa atu o na maa whaunga wha apostol. E pe o na avea ma o ngā tutonu o lana ngā luenga tālai. E winga i le keriso toi tū manu malo. Ia avea lava lea ma ta yala mautu mo le ekalesia i Roma. E wha avai ai le ngā luenga wa lato wati na eina. Ona ole wha moe pe ona o tā ua e wha inoa muli atu. O loo matua wha ma mawha le apostol le mata upu i le wha o le tanga. O le wha o le tanga. O le mea alofa fua i foi na mai le atua mo le lalolangi uma. E ala i a Yesu Keriso.
O le mea alofa ia vanua ia i tangata uma. Ua ato atoa fo'i, o na whātau nuina, o ne o le alofa tunua, o le atua i le lalolangi. O le mana onga leo le apostolo, e ao ina toi wha manati, i le ekale sia i Roma, ia wha anofo le le iai o na tangata, ma ia lato wiloa aifo, lona le taitai o na wha avaivai, le solo muli, lona le mai wha iloa matala ia tu le tala le wha o le tanga. Lana lui tau fo i lea mo i lato uma o le ekale sia i Roma. Ina ia lato tutu wha atasi wha ilo atu. Longo atu matala i le tala le nei. Ai maise ia lato loto ngatasi e wha atala le ina tangata pa pau. O loo i le tui sisifo o le eme paia a Roma, o le momoli atu lava lea, o le tala o le wha o le tanga. E pe ona tā ua le amatanga o le launga. Le tele o tustusingo o tā ua i le ngō pau. E iai le tali tonunga. O lona tusi pito i umi le nei. Lo ia matua wha i loa ai lona tali tonunga ma lona wha atua tuanga. Ta utino i le keriso to i tū. A tono lona fo i le manatu. Ina ia avele nei tusi ma ta iala ola mao ngā. Mo so se tasi sa ili wha maoni. Mo lona i loa ma malama. Ile alofa tu noa o le atua. Ma lana wha o le tanga. Wa o filifilia ni vaenga se wha. O a oa onga wha apitoa le apostolo o Paulo. Ma wai ni a oa onga mo i tatou. O nei fo i tū te tele. O lo ia wha atawa ina i le tele o ana tusinga. Pui a. O le ame o tonu o le atua. I le amatanga o onga le apostolo. O lo wha ato mua i e Paulo i le mata upu po lana o onga le nei. I le ame o tonu i le atua na o ia. Le wa ave manatu o tu o le nei vai aso. O lona tari tonunga. O wha alia mai le nei tari tonunga i le lalolangi. Ai maise o ie tari tonu i le atua. Ma o lo vai ina ni vaenga le nei tali tonunga. Mua, wha atua, wha amaoni. Mata upe tolu, alono whai upe wha. A wha pefea. A whai wale wha amaoni nisi. Pe wha lea o ngā ina ea le wha amaoni o le atua i lo lato le wha amaoni. Awane i wha pea. Ia tuku le wha amaoni le atua. Ai o le pepelo i tangata o malavu. E pei ana tūsia, ina ia taua mea tonuina oe, iaua fionga. Ma ia e manu malo pe a whamasino ina oe. Lua, o le tua saa. O le tua saa lea po le te o le atua. I le whaafea ngai ma le ti apolu, po o le tangata anga sala. Tolu, a mea tonu whaalia i a keriso. O le afia mai o Yesu ma le au mai o le tanga mo le lalolangi uma. Le whaalia manino o le ame o tonu o le atua. Mo tangata uma. O lo ta ua le foi upe lua sifulu ma le lima. Ua avea ma o tatu matua. O ia foi o le mea alofa fo ai foi na mai e le atua. E whaalia ai le atua ame o tonu. Wha ame o tonu ma le wha atua tari tonu. O le tali atu lea le tangata i le ame o tonu o le atua. E ao ina wha atua. Tali tonu le mea alofa fo hai fo ina mai le atua. Mo le lalolangi. O le talia ina lea o le keriso. Pa ia ola keriso i to tonu o lea lava tangata. Pui e. O le alofa o le atua. Mata upe lua koe upe wha. Po ua wha wha e ia te oe le whaulai o lo nanga malu. Malona wha palipani. Malona ono sai, o loo ele iloa, e taita ina oe le anga maluo le atua i le salamu. O winga o fofongia ia o le alofa o le atua. O loo ia sa ili mai ai i le lalolangi ma le tangata anga sala. E pei fo i ona wha ali tino mai le nei alofa teli. Ina ua maliu ke riso mo le wha amanga loina. O tato wanga sala, a o tato wanga sala pea. I le manato le apostolo,
E le ise mea wha le soifuanga nei, po se tasi maa losi wha anganga o le lalo langi. E wha atea e se ina i tātou, mai le alofa le nei o le atua. E ala ia ke Yesu ke riso. Le alofa wha pale lea malo nanga le lei muli muli pea. E mawhai ona iai le tangata ami o tonu. Ami o atua pei ona tautoloa ina Israelu yaso e alu ese ai ma le atua. Pui I, siri ese o le atua. Ile mata upu e iwa, whai upa sipulu maritasi. O loo whamatala ina e Paulo siri ese ma le tūlanga ese o le atua. Mai le tūlanga o le tangata. O loo whaanga ina e Paulo le ata whaatusa. O le pule to atasi, o loo ele whai ipu a mea. Ile palu ngā ele. Na te pule ai wa fili ai fōlinga. E whina ngalo, e whausi ai le o mea. Fōlinga foi nei. E ila na pule whaitalia. Ina ia toe whausia le o mea. Sona I unga tumu I le lei ato atua. O le nei ata whaatusa. E whisota I atu le tau mwhai leo pauo. E whaamatala ina le tala le whaolatanga. Ina ia toe whausia le tangata anga sala. Ina ia toe fōlinga I le atua. O le toi tui na atu foi leo le mamalu o le atua. Sai le tangata talu le amatanga. Pui o wha tanga le atua. Le ale mawhai o na manino mamala malama le manatu o Paulo I se uinga loloto o le wha tanga. Mai le atua e au noa male malama ato atua. I le afio mai o ke riso na te wha taunu wina. O se pinangalo na tuku mai le atua lava ia. Ina iai se wha moe ola mo le tangata male lalolangi anga sala. Pei ona ia wha matala ina la na oa ongai a tamu e lua I le mata upu e lima ka whai upu e lua. O le saisai tia lea o le tangata I le anga sala. E manatu le apostolo e na o le mana sili ese o le atua. E ala I le afio mai o ke riso na te mawhai o na tui whaola ina le tangata. O le afio mai lea, o loo ia whaamatala ina le mata upu e ono fwai bisifu ma le whaa. A waele pule le anga sala ia te o tou. A wawa o tou le no nofo I le tula fono. A o le alofa tu noa. O le nei, ua tatala ina I tātou na I le tula fono sa tau fia I tātou. Ina ua tātou watch. O le ua tātou au na I lale anganga fō. Ai le I le tusi tuai. O te tali tonu le mafuta ngai. Ro o matua tala fea ngai nei mafaufonga lo loto. Po wa o onga le apostolo ma o tātou waso. O se papangu te wha manatu pea mo le ngaluenga tā lai le kalesia malona whawai. Ia sanga wha mautu ina, ia le ngata I te tono au loto. Ia wha atino ai fo I le finangalo le atua. Ai sili atu, ona le lei mamatango fia na wa. Pe a mawhai o na ola ina wha atino I le whanau o le atua. O le tala I le whaolatanga ma le tūlanga tutasi. Ma le taulanga tutasi no o sia e ke riso. O lo o fōlinga o se papatisonga I lona wha atinonga. Na alui whai ke riso le tūnga mau. Ma anga sala le lalo langi unga. Ma lona toi tū mai na ye woti. Ma le ola fō. Wha mama ina ai tangata umai a vea ma tangata fō. O lea fōi, wa wala awina iai le lalolangi tau tonu le wha o le tanga. O le maa losi lea e mawhaia, o na tuu whaatasia loto ese. Ma le vai ai. Ai a vea ma wha vai mautu. O so o se au lotu ma e kale sia. Ina ua a vea ke riso ma le wha o le tanga. Ma fusi, e fusia ai tātou uma. Ua talia ma ola I le nei lalolangi, le nei pa o le tanga.